korralt oleme rääkinud erinevatest teemadest , mis on võib-olla kaudsemalt seotud persooni brändinguga , siis täna otsustasime , kuna meil on hästi paljud inimesed küsinud , et miks me oleme kirjutanud raamatu persooni brändingust ja kes on Tomi , siis me mõtlesime , et me räägime täna väga konkreetsest valdkonnast , räägime täna kinnisvarast ja kuidas siis peaks teadlikult persooni brändi kujundama just siis , kui sa tegutsed kinnisvara valdkonnas . meil on siin vist mõned tehnilised probleemid olnud , et kui mõni inimene , kes on registreerinud meie Zoomi , ei ole sisse saanud , siis me tänast laivi ka salvestame ja saadame meili peale ja seda on võimalik ka järel vaadata meie Youtube'i kanalis . aga kui sa oled kohal , kui sa näed ja kuuled meid , siis anna meile sellest märku . kui me vahepeal kaome ära , siis anna meile ka sellest märku . kui sul tekivad küsimused , siis kommenteeri ja pane meile chati küsimusse ja me loodame , et kui sa oled see tunnike võtnud , siis oled täna kohal ja oled aktiivne ja alustamegi tänase põneva teemaga , aga enne võib-olla paari sõnaga räägiks , kes me oleme ja miks me persooni brändinguga tegeleme . mina olen Alessia Saue , olen aastaid tegelenud ettevõtlusega ja viimastel aastatel olen sotsiaalmeediaagentuuris Goal aidanud erinevatel ettevõtetel saavutada nende eesmärke läbi sotsiaalmeedia . ja kui me räägime sotsiaalmeediast , siis persooni ja branding ja inimesed , kes on brändide taga , on hästi olulised just sellepärast , et tegelikult mitte kunagi ei osta brändide käest , vaid me ostame alati inimeste käest . ma olen ka juhtimis coach ja minu suureks kireks lisaks persooni brändingule on ka müük ja turundus ja minu eesmärk ja missioon on inspireerida inimesi tegutseda niimoodi , et nad on teadlikud sellest , kes nad on ja mida nad päriselt tahavad , sest ainult nii on meil sisemist motivatsiooni ja energiat ja sõra silmades , et mitte ükski unistus ei jää lihtsalt unistuseks . tere ka minu poolt , minu nimi on Evelin , ma vaatan , et meil siin pidevalt inimesi liitub , et kes hiljem meiega liitub , et siis te saate ka pärast järgi vaadata algust , et ärge üldse muretsege , kui te hiljaks jääte . aga mina olen siis sarnaselt Alessiaga hästi-hästi pikka aega tegelenud nii müügi kui turundusega ja väga suure osa sellest erinevates rahvusvahelistes korporatsioonides , näiteks viimased 10 aastat , enne kui ma hakkasin ettevõtlusega tegelema , olin siis Viru hotelli müügi ja turundusdirektor , aga paar aastat tagasi mõtlesin , et ettevõtlus on see valdkond , mida ma tahan kindlasti proovida ja nüüd ma olen siis 2 ettevõtet asutanud , millega ma siis igapäevaselt tegelen ka , et üks on Your Brand Up Studio , mis aitab siis väiksemaid ja suuremaid ettevõtteid kõiges , mis on seotud müügi ja turundusega ja teine on siis Astonishing Stay Apartments , mis pakub siis lühiajalise rendi teenuseid hetkel Tallinna kesklinnas , aga hiljem ka üle Eesti , et meil on plaan siis 200 korterit üsna pea hallata ja see on siis selline põnev kontseptsioon , mis ühendab ühelt poolt sellise võib-olla luksotelli mugavused ja teiselt poolt külaliskorteri erinevad võimalused nii-öelda , et saab automatiseerida erinevaid teenuseid ja on võib-olla sellisem personaalsem olek , et ei pea suures lobis vastuvõtus saabuma ja on selline natukene privaatsem olemine . aga Alessiaga me kohtusime mõned aastad tagasi ja nüüd detsembris kirjutasimegi sellise toreda raamatu brändnimega Sina ja kuna ka seal meil on väga suur rõhk kinnisvaraturul ja kinnisvaraga seotud teemadel , siis meilt on hästi palju küsitud , et millal te teete ühe veebiseminari sellel teemal konkreetsemalt , nii et siin see siis on lõpuks  ja me tegelikult alustasime nende erinevate
veebiseminaridega juba päris ammu, üsna koroona algusaegadel, et enne me tegime selliseid näost näkku koolitusi ja seminare, aga kuna sellel ajal ei olnud see enam võimalik, siis kolisime veebi üle ja nüüd meil on väga suur eesmärk teha siis 100 laivi siin lähiajal, nii et täna meil on siis 9. ja natukene võib-olla räägime alguses sellest brändingust ja selle seosest kinnisvaraturuga ka just eriti, et see on kindlasti selline valdkond, kus persooni bränding saab hästi palju teid kõiki aidata, et kuna nii kui me otsime seda õiget inimest, kes meie kinnisvara kas müüks või leiaks uued üürnikud või samamoodi kui me otsime endale kodu või ka äripinda, et siis ju selles valdkonnas hästi palju loeb see inimene ja tahes või tahtmata me kõik oleme brändid, et küsimus ongi selles, et kas me tegeleme selle kujundamisega või see kujuneb teist täiesti ise. Aga selle osas ei pea siis mõtteid mõlgutama, et kas te olete persooni brändid või ei ole, et seda te nii kui nii olete. Ja see kujunebki selle põhjal, et mida te räägite, mida te teete. Tänapäeval muidugi on väga-väga suur roll sotsiaalmeedial. Kõik, mis teematel te sõna võtate, mida te jagate, mida te teete, et on need siis valdavalt kassipildid või on need siis valdavalt seotud teie kinnisvara valdkonnaga, et see siis natukene sõltub teie eesmärgist ja soovist, et mida te seal kanalis teha tahate ja kuidas te tahate, et see kanal teid tööalaselt ka aidata saaks. Ja persooni bränd tegelikult peakski enda alla koondama kõik selle, mida te tahate, et teie kohta teatakse. Et on see siis isiklikus elus või on see tööalases elus, aga hea on, kui te leiate sellise mõnusa balansi seal vahel, et me hiljem toome häid näiteid ka Eestist ja veel rohkem mujalt maailmast, kuna seal on väga palju selliseid edukaid maaklereid, kes kasutavadki igapäevaselt persooni brändingut, on selle võtnud enda selliseks põhiliseks tööriistaks, kuna tegelikult kui mõelda, siis see on kindlasti üks soodsamaid turunduskanaleid ja aitab saada väga palju nähtavust, väga palju uusi kontakte ja loob usaldusväärsust ja me näitame ka statistikat, et kuidas täpselt ja kui palju ta siis mõjutab ka erinevaid ostuotsuseid. Ja see põhiline võib-olla boonus ongi see, et tugev persooni bränd paneb inimesi mõtlema teist. Ehk palju siis me elujooksul kodusid vahetame või otsime kontoriruume või mis iganes, et sõltuvalt inimeses võib-olla mõnel on 5 korda, mõnel on võib-olla 15 korda, et kui see nii-öelda olukord tekib, ja me hakkame mõtlema, et kus me nüüd alustame, sest kas meil ei ole aega, meil ei ole tahtmist, meil ei ole kontakte, me ei viitsi sellega tegeleda, ma ei oska sellega tegeleda, siis on maja ikkagi kedagi, kes aitab meid selles teemas. Loomulikult tulevad meelde need inimesed, kes meil on positiivselt meelde jäänud, kes on kuidagi pildis olnud, et on see siis, mäletame neid siis teadlikult või alateadlikult, aga kinnisvaras saab ja sellist mainet üsna lihtsalt kujundada. Ja kui me mõtleme persooni brändi peale, et mis see siis on, et see tundub selline hästi laiali valguv teema, et tegelikult ta ei ole üldse väga laiali valguv, et see ongi ainult 2 olulist osa. Et üks on siis kogu see sisu pool, et kes te siis päriselt olete, et mis on teie eesmärk, milline on teie elustiil, mis on teie kirg, teie väärtused, teie tugevused ka maaklerina või üldse selles valdkonnas, teie inspiratsiooni ja nii edasi, et mida te nendest tahate välja tuua ja mida te tahate teistega jagada ja siis on hästi oluline persooni brändingu puhul see pakendi pool, ehk siis, et kõigepealt mõeldagi, et kes see teie sihtgrupp on, siis et on, kas see pigem nagu see kinnisvara, mida te siis müüte või vahendate, et olete te ekspertid pigem peredele seda leidma või tegelete hoopis äripindadega või millega te tegelete on ju, et sõltuvalt sellest siis saate ka kanalid valida, nendele sobiva sisu,
mõelda natukene visuaalse identiteedi peale, oma väärtuspakkumise peale ja oma loo peale. Ja see on üks hästi oluline pool, see nii-öelda jääme pealne pool, miks me hakkasime Olesiaga oma raamatud kirjutama, sest enne seda me tegime päris pikka aega persoonibrändingu alaseid koolitusi, kus meil käis ka päris palju kinnisvara inimesi ja me nägime, kui palju toredad inimesi on, kellel on nii palju teadmisi, kes on oma valdkonna täielikud eksperdid, aga neil puuduvad sellised konkreetsed tööriistad, et pannagi näiteks kokku see oma lugu või pannagi kokku see oma väärtuspakkumine või kasutada ka kõiki neid tänapäeva kanaleid, mis on, annavad nagu tegelikult nii palju võimalusi üldse, mille kasutamine, noh, või kasutada ka 0 euroga on ju, et sa pead muidugi aega ja järjepidevist ja sisu ja kogu seda sinna looma, aga sa ei pea nii-öelda kulutama tegelikult väga palju raha, kui sa tahad persoonibrändinguga tegeleda. Ja üks hästi oluline asi, mida siis selle puhul kindlasti ka silmas pidada ja jälgida on siis see, et üks pool, mis on oluline, on see, et kuidas te ise näete ennast ja tahate, et teised teid näevad. Aga veel olulisem on see, et kuidas siis nad päriselt teid näevad. Et ka meie raamatu alguses on selline tore auditi osa, et seda nüüd on mul raske siin teile kõikidele võib-olla ette lugeda, kes ei ole meie raamatuga tutvunud, aga te võite ise mõelda nagu selle hetke olukorra peale, võib-olla küsida ka oma tuttavatelt ja sõpradelt, et kuidas nemad teid näevad selle valdkonna esindajana, et millised on need märksõna, mida nad teid kirjeldades välja tooksid ja siis mõelda, et kas see on see, mida te tahate, et nii-öelda inimesed teie kohta siis ütleks või tahate te mingis suunas seda kuidagi kujundada. Ja kuidas persoonibranding siis suures plaanis töötab, et see on selline ülilihtne mudel, mis näitab siis seda, et kui te pidevalt tegelete nähtavusega, et nii sotsiaalmeediakanalites kui ka traditsionaalses meedias, et me toome selle puhul ka erinevad näited, et kuidas siis täpselt võiks nähtav olla ja mida teha, siis tegelikult kõik see loob usaldusväärsust, et noh, muidugi peab mõtlema, et mis sisuga nähtav olla ja kuidas täpselt ja millistes kanalites, aga kui te seda õigesti teete, siis see loob hästi palju usaldusväärsust ja tulete klientidele meelde ja läbi selle te saategi siis nii-öelda seda kasumlikkust, ehk siis uusi kliente, uusi objekte, võib-olla koostööd erinevate arendajate ja igasugust kõike seda on ju. Ja neid erinevaid boonuseid, mida meie persoonibrändingus näeme, neid on muidugi hästi palju ja persoonibränding on meid ka Olesiaga hästi palju aidanud, et me võib-olla ei ole sellised klassikalised koolitajad kindlasti, et kes teoreetiliste teadmiste põhjal kõike jagavad, et me küll oleme tegelenud terve elu müügi ja turundusega ja seda ka õppinud, aga me ikkagi hästi palju räägime ka enda nii-öelda kogemuste põhjal, sest et mõlemad oleme ettevõtjad ja ka enne seda tegelenud väga palju sellise brändingu ja persoonibrändinguga ja lisaks siis klientide leidmisele ja lihtsalt käib ja kasumi kasvul on võimalik siis ka hästi tugev võrgustik luua, mis on kindlasti persoonibrändingus väga-väga-väga oluline ja on siis erinevaid võimalusi nii karjäärialaselt kui ka muidu saada, et kindlasti me soovitame seda kasutada ja et see jutte jääks nii-öelda lihtsalt meie entusiastlikuks looks persoonibrändingu teemal, vaid et me saaks jagada teiega konkreetseid fakte, kuidas see persoonibränding teid siis täpselt aidata saab, siis me oleme otsinud välja mõned faktid, et oma raamatus me räägime nendest rohkem, toome neid rohkem välja, aga siin siis mõned lihtsalt, et te aru saaksite, miks see nii oluline on, et üks uuring, mis oli väga põnev ja rääkis just hästi palju sellest, et kuidas nii-öelda on võimalik läbi sotsiaalmeedia jõuda nii-öelda suurema sihtgrupini, et üks uuring siis näitiski seda, et tegelikult kui teie töötajad või te ise töötajatena
oma isiklike profiilide alt jagate infot, et on see siis mingisugune kuulutus või on see siis mingisugune oluline asi, mida te tahate, et jõuaks teie klientideni, siis kusagil 561% kaugemale jõuate te nii-öelda oma isiklike profiilidega, kui te jagate näiteks oma ettevõtte profiili alt sellepärast, et inimesi huvitavad inimesed ja kui te ka ise võibolla mõtlete, et igasugused reklaamid või info, mis jagavad erinevad ettevõtted, kindlasti nii palju ei paelu, neid nagu nii palju ei näidata ka läbi Facebooki või teiste kanalite, kui seda infot, mida te ise tegelikult saate jagada. Ja samamoodi on hästi oluline kõik see, mis teie kohta tuleb välja internetist, ehk siis kindlasti soovitame teile ennast googeldada ja lasta ka teistele ennast googeldada ja siis uurida, et mis arvamus nii-öelda selle info põhjaldes kujuneb, sest et tänapäeval suurem osa inimesides googeldab, et olete te siis kellegi maakler või otsite mõnda koostööpartnerit või klienti, et kõik googeldavad teid, et sellist varianti enam täna väga ei eksisteeri, et ei vaadata, et mida te siis teete nende tulemuste põhja ja ega inimestel väga palju aega ei ole, et see arvamus tegelikult keskmiselt kujuneb kusagil sellise isegi 3 sekundi jooksul, et inimesed scrollivad hästi kiiresti, väga mitmendele lehele ei taha minna ja siis see, mis on seal esimesel lehel tegelikult teie kohta, et selle osas siis olge üsna kriitilised, mõelge, kas see pigem toetab teie tööalast tegevust või pigem on selle nii-öelda natukene seda usaldusväärsust siis nõrgestab, et siis kindlasti te peaksite sellega tegelema. Nii et hästi suur osa inimesi teebki oma ostuotsused siis igasuguste selliste otsingu tulemuste põhjal ja samamoodi siis selle usaldusväärsuse kujundavad selle põhjal. Nii et isegi erinevad uuringud on, aga Nielsen on üks selline kindlasti üks usaldusväärsemaid uuringufirmasid ja päris suure valimiga uuring oli see, kus siis tuli välja, et isegi 92% inimesi usaldab teiste soovitusi, et mis tähendab ka seda, et kindlasti teil kinnisvaramaakleritena tasub mõelda ka selle peale, et kuidas siis ikkagi saaks nende inimeste soovitusi ka kätte ja neid jagada, et noh, loomulikult kõik eraisikud võibolla ei ole nõus seda tegema, aga võibolla nad on nõus ainult oma eesnimega seda jagama või leiata mingisuguse muu mooduse, et kuidas seda teha, et see teiste soovitused teie tööle ja sellele, et kuidas te oma valdkonnas hakkama saate, et see kindlasti on hästi oluline. Ja kui kinnisvaras väga paljud tegelevad müügitööga, tähtsalt tahtmata, siis on uuritud ka seda, et need inimesed, kes tööalaselt kasutavad sotsiaalmeediat, nendes siis väga suur protsent saavad rohkem päringuid, mis siis nii-öelda realiseeruvad ka hiljem erinevateks siis diilideks, et selle peale tasub ka mõelda, et see ei tähenda seda, et me kunagi olesjaga ei räägi seda, et kasutage Facebooki, Instagrami, LinkedIni, kõiki kanaleid, mis on. Ei, et pigem mõelge, et kus teie klientid liiguvad, mis on teie jaoks kõige mõistlikumad kanalid ja teised siis kas pange kinni või hoidke seal nagu sellist minimaalset infot, aga et mis ikkagi teist kui professionaalist väga hea mulje jätaks. Ja kes see tore meesterahvas siis on, et tema on siis meie raamatu peategelane, selline keskealine kinnisvaramaakler, kes siis raamatu alguses tegi ka auditi selle kohta, et kui hästi ta kasutab täna oma töös persooni brändingut, tema sai oma auditi tulemuseks 39. Ja väga tore oleks kuulda, et kui nii teist on ka selle auditi läbi teinud, siis võite meile chati kirjutada, et mis teie number oli, aga siis ta pani endale eesmärgiks siis jõuda 85 punkti peale ja meie raamatus on 100 sammu, mida ta kõik läbi tegi ja kus siis on erinevaid näiteid, et mida ta saaks parandada,
erinevates kanalites, mida ta saaks, kuidas oma lugu kokku panna, kuidas oma visuaalset identiteeti kokku panna. Ja raamatu lõpus ta siis väga palju asju võtab kasutusele, nii et see number paraneb päris palju. Aga me toome mõned näited teile, et jällegi, et kes on meie raamatud lugenud, kindlasti saab sealt veel rohkem näiteid, aga mõned me toome siin välja, et Eestis me toome 4 ja mujalt maailmas natukene rohkem, et kui me hakkasime oma raamatud kirjutama, siis me otsisime tegelikult päris palju, vaatasime läbi erinevate maaklerite sotsiaalmeediakanaleid ja googeldasime neid ja vaatasime, et kuidas kes välja tuleb. Et siin on lihtsalt 4 näidet, et see ei tähenda seda, et nad on kõige paremad, aga nad on olnud väga aktiivsed ja kes kasutab nendest rohkem Instagrami, kes Facebooki ja samamoodi toome mõned näited natukese aja pärast, kes väga hästi on suutnud ka kasutada teisi kanaleid lisaks, aga siis sotsiaalmeediat sellise võimendusena. Ja kui te pärast nii-öelda neid võib-olla googeldate või vaatate, millega nad täpselt tegelevad, et siis me soovitame kindlasti ka nende nii Instagrami kui Facebooki feedi vaadata, et nad on kõik tegelikult päris hästi täitnud ära oma virtuaalsed visiitkaardid, ehk siis mis tähendab seda, et kui sa korraks lähed nende profiilide peale, siis sa saad aru, millega nad tegelevad. Ja nad on üsna aktiivsed, mis tähendab seda, et nad nii-öelda saavad seda nähtavust ja see nähtavus siis hästi palju loobki seda usaldust. Ja neil on ka päris huvitavate nurkade alt, et ei ole igakord pandud lihtsalt, et müün korterit või maja või kinnistut, et pigem nad on suutnud leida sellised natukene põnevamad nurgad, et kuidas oma siis erinevaid müügis olevad kinnisvara objekte jagada. Ja siin on siis ka veel 2 järgmist profiili, mida te võite vaadata, et noh, see sõltubki täiesti, et mis eesmärgid endale seate ja kuidas te seda tahate kasutada, et siin mõned on siis teinud lisaks oma isiklikule profiilile ka täiesti sellise kinnisvaramaakleri profiili, aga et samamoodi, et kui te mõlemate nende puhul ka vaatate nende isiklike profiile, et siis tegelikult tihti läbi isikliku profiilide jagamise, et saate jõuat veel kaugemale, aga see on jällegi lisakanal, mis kindlasti on teile päris palju abiks. Ja mis neid siis eristab võib-olla siis sellistest natukene tagasihoidlikemast maakleritest või nendest, kes ei taha võib-olla seda sotsiaalmeediat ühe kanalina kasutada, et kindlasti nemad saavad rohkem nähtavust, sest et inimesed lihtsalt on sotsiaalmeedias, et sa võid kasutada ka igasuguseid teisi kanaleid ja tõenäoliselt ka su enda nii-öelda kinnisvarabüroo, kus sa töötad, pakub mingisuguseid reklaamivõimalusi ja kindlasti sul on ka oma network, aga sotsiaalmeedia lihtsalt annab hästi suure võimenduse ja et seda mitte ära kasutada, ma arvan, võib-olla tööalaselt ei ole kõige mõistlikum, et seda tasuks kasutada, aga just mõelda, et milline see teie nurk on ja kuidas te tahate seal silma jääda ja kindlasti ka mõelge selle peale, et kuna me tegelikult Eestis sellist nagu täiesti ideaalset näidet ei leidnud, et me leidsime väga palju toredaid ja väga palju tublisid näiteid, aga selliseid nagu tõelist muster näidet, no neid on päris palju tegelikult välismaal, et kes kasutavadki seda kanalit väga-väga jõuliselt ja väga hästi, et kindlasti vaadake ka need üle, mida natukse äärast Olesia teile välja toob, et seal on kindlasti leiate inspiratsiooni, kui te tahate sellega tegeleda. Siis teine punkt. Kõikide nende puhul, kui te vaatate nende ja analüüsite natukene nende profiile, on väärtuse jagamine, et kui te lihtsalt jagate suvaliselt, näiteks oletame, et te töötate, ma ei tea, Uusmaas või mõnes teises kinnisvarabüroos, kes siis postitab oma sotsiaalmeedia kanalil mõne müügikuulutuse, mis on võib-olla teie müügikuulutus ja te lihtsalt ilma igasuguse lisainfot seda enda kanalis jagate, et noh, see
väga hästi ei tööta. Et te peate läbi mõtlema, et mis on see väärtus, mida te jagate, et midagi seal peab kindlasti olema, et kas see on siis midagi selle piirkonna kohta, kas see on mingisugune statistika, kas see on mingisugune lisaväärtus, mida suudate jagada ja mõelda siis ka selle sisu strateegia puhul, et meil on raamatus jällegi sellest natukene detailsemalt kirjutatud, et täna me seda nii detailselt läbi ei jõua rääkida, aga sisustrateegia puhul just mõelda, et mis on see sisu, mida te lisaks veel oma kuulutustele jagate, et kui te lihtsalt neid igapäevaselt edasi jagate, et see võibolla siis ei ole nii huvitav, aga et mis see väärtus on, mis teie sihtgruppi just huvitab ja mis nad siis peaksid teid jälgima või mida te neile siis pakute. Ja samamoodi, et mis on need punktid, millest te saate usaldusväärsust tõsta, et on see siis see, et teil ongi väga palju head tagasisidet, mida teil on võimalik jagada või siis ka see, mis nii-öelda loob usaldusväärsust, et näiteks te olete attesteeritud maakler, kuidas seda välja tuua või siis te olete teinud 1000 tehingut, mis annab hästi suure sellise kogemuse või noh, kindlasti on mingisuguseid muid asju veel, et mõeldagi läbi, et mis asi on, mis loob teie puhul usaldusväärsust. Hästi oluline persooni brändingus isegi peaaegu number 1 on see, et te olete järjepidev. Nii et seda, mida te teete, teete pidevalt, kas siis igapäevaselt, paar korda nädalas, võtate kas või igapäev 5 minutit selleks, et tegelete sellega, et kui te peale seda tänast veebiseminaari nädala aega olete aktiivsed ja siis enam ei ole, siis põhimõtteliselt olete jälle alguses tagasi, nii et te peate endale võtma selle aja natukene kas või igapäev. See ei tähenda, et üldse peate palju aega kulutama, et piisab täiesti 5-10 minutist ja sellega saate juba päris palju asju ära teha. Ja samamoodi tegutsemisjulgus, et kohe vaatame paari näidet, et kes siis on astunud samu veel edasi, et kas siis teinud laive, mis väga hästi töötavad või veel paremini, näiteks kui te suudaksite oma valdkonnas mingisuguse koolituse läbi viia, väga palju usaldusväärsust loob. Või eriti toredalt te suudaksite raamatu kirjutada, et meie teame, et see ei ole üldse raske ülesanne, et igasuguseid võimalusi on tegelikult. Me toome siin 3 näidet sellistest inimestest, kes väga hästi kasutavad ka teisi kanaleid lisaks sotsiaalmeediale, aga sotsiaalmeedia võimendab nende tegevust. Et üks näide on siis Mika Suksdorf Uus Maast. Ja tema siis, noh, ütleme nii, et alates esinemistest, intervjuudest, info jagamisest oma valdkonnas, kus nii-öelda ta lisab ka oma kommentaari, mis on hästi oluline, et kindlasti uurige, kes ei ole tema ettevõtmistega kursis, et väga professionaalne tegutsemine. Ja siis järgmine näide on siis My Home'ist Kerti Arst, kes siis sarnaselt hästi palju kasutab nii-öelda nii erinevaid artiklite kirjutamise võimalust, esinemiste võimalust, koolituste tegemist, erinevat ristturundust, et kõik see jällegi loob hästi palju usaldusväärsust, et temast valdkonna eksperti tegelikult. Ja kuna ta toob sinna poole ka, seal välja ka sellist hästi palju inimliku poolt ja siis ka oma tiimi ja kogu seda poolt, et siis kindlasti aitab kogu tiimile ja kogu firma tegevusele väga palju kaasa. Ja siin on siis Tõnu Toompark, kes samamoodi väga hästi on endast valdkonna arvamusliidri nii-öelda teinud ja loomulikult tal ongi väga palju teadmisi, aga kui need teadmised on ainult teil ja te need kellegi ka jaga, siis see kuidagi teid tööalaselt ei aita. Nii et tema tegeleb nii oma selle kinnisvarakooliga, kui siis teeb hästi palju erinevaid intervjuusid. Ta on üks hästi hea näide ka sellest, et kes väga hästi on suutnud ära kasutada seda koronakriisi heas mõttes, kes sellel ajal on olnud väga aktiivne ja teinud siis igasuguseid laive ja pigem võibolla veebiseminare sellel ajal. Ja mida nemad siis on hästi teinud, et
kõik nad ongi ennast positsioneerinud väga hästi valdkonna eksperdina. Nad on jaganud ja jagavad just nimelt väärtust. Et kui te mõtlete, et mis see väärtus on, mida teie saaksite jagada, et siis jälgist, et mõelge, et kes teie jaoks on valdkonna eksperdid, millist väärtust nad jagavad, et kas seal on mingit sellist väärtust, mida ka teie saaksite jagada, et millest te olete hästi hea ja mis on see väärtus, mida te nii-öelda klientide saaksite jagada ja mis ka nende jaoks on huvitav. Ja nad võtavad ka sõna, mis tähendab seda, et kui nad võtavad sõna ja nii-öelda ka laiem üldsus neid kuuleb, siis ühes küljes loomulikult võtavad nendega ühendust ka näiteks ajakirjanikud, mis tähendab seda, et nad saavad veel rohkem nähtavust. Ja kui nad saavad veel rohkem nähtavust, nad jõuavad tegelikult veel rohkemate klientideni ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Ja nende puhul on see, et nad tõesti kasutavad väga erinevaid kanaleid, et mitte ainult Facebooki või mitte ainult Instagrami, vaid nad on võtnud kasutusele väga-väga laia kanalite valiku. Ja samamoodi erinevad formaate, et nad lihtsalt ei jaga mingit infot, nad ei jaga mingit kuulutusi enda kommentaaritega, vaid nad väga palju loovad ka nii-öelda sisu, et kas nad siis teevad erinevaid koolitusi või annavad mingid intervjuusid või intervjueerivad ise valdkonna eksperte, et seda nad kõik teevad ja väga hästi kasutavad ka ristturundust, ehk siis nii-öelda kellegiga koos midagi tehes ja siis põhimõtteliselt on ju auditoorium kahe või isegi kolme kordne, nii et seda kindlasti tasub ka ära kasutada. Ja oluline ongi see, et loomulikult teie ise teate, et millega te saate oma kliente aidata, aga nemad ei pruugi seda teada, eriti siis, kui nad võib-olla täna ei olegi teie kliendid, aga neil on vaja ülehomme teie kliendideks hakata, et nad siis kindlasti neil oleks meeles, et millega teie saate neid aidata ja et siis teiega kindlasti ka ühendust võtta. Ja selle sisu jagamisega on ka nii, et on erinevaid reegleid, et meie oma koolitustel oleme alati öelnud, et kui sisu jagate, et noh, ütleme, et igasugust sisu võib jagada, aga pigem nagu mõeldagi, et nii tööandja võib-olla ema elukaaslase ja kliendi seisukohast, et kui see tundub juba ühe nende jaoks nagu selline natuke küsimärgiga, et kas te tahate, et nad seda näeksid, et te jagate, et noh, siis kindlasti ka laiemale üldsusele võib-olla see ei ole selline info teie persooni brändi seisukohast, mida te tahate jagada, sest et kõik, mida te teete ja jagate, kõik nii-öelda kuhugi jääb ja mainet kujundab isegi, kui te võtate selle maha, siis ta on kuhugi jõudnud ja teie kohta mingisuguse arvamuse kujundanud, nii et tihti ka selline võib-olla väiksem mööda laskmine võib teile päris pikka aega siis sellist, võib selline mõjutaja olla, nii et enne läbi mõelda, mida te jagate ja siis jagada. Ja mis need müüdid siis on? Need müüd on persoonibrändingu puhul hästi palju. Et number üks, miks sellega üldse ei tegeleta, on see, et kõik mõtlevad, et see võtab tohutult palju aega. Ei võta tegelikult. Ja see on ka üks põhjus, miks meie oma raamatu jagasime 100 sammuks. Nii et põhimõtteliselt, kui sa teed iga päev ühe sammu läbi, siis jah, võtab 100 päeva aega, aga samas see maksimum 5 või 10 minutit on see üks samm, nii et sellega te saate kindlasti iga päev hakkama. Teine selline müüt on see, et see on hästi kallis, see on ka täiesti vale, et loomulikult ta võtab 5-10 minutit teie aega, mis aeg on kindlasti alati ka ju nii-öelda raha, aga tegelikult ta pigem hoiab hästi palju turunduskulusid kokku, need jäi enda omasid, kui ka teie ettevõtte omasid ja annab teile hästi palju võimalusi. Siis kolmas müüt on see, et vajab väga kallist tehnikat, näiteks kui te teete mingisuguseid laive või koolitusi või mis iganes, see on ka täiesti vale müüt, et tänapäeval on arvutid kõik juba nii head ja samamoodi telefonid, et teil on võimalik väga väikesti selliste, kui te teate mõndasid nippe, et kuidas mingid pilte teha ja eriti teie kinnisvara valdkonnas, et teil on kindlasti nii palju fotograafe, kes teie erinevaid objekte pildistavad, et minge kasvi korra
korraks nendega kaasa, saate paar pilti ka enda selle erinevate nurkade all, kui te olete võib-olla tööhoos või behind the scenes, et natukene võib-olla siis miksida seda, et kas on ainult siis nii-öelda objektiv või siis kuidagi olete teie ka seal mõnegi objektiga seotud. Ja siis neljas müüt on see, et see mitte kedagi ei huvita. Et kindlasti huvitab, kui te teete seda huvitavalt, ehk siis te leiate selle väärtuse, mis on oluline teie klientide jaoks. Et kui te lihtsalt mingit jama jagate, siis valele sihtgruppile ka veel, siis see kindlasti ei tööta. Aga kui te läbi mõtlete, et mis teie sihtgruppi huvitab, siis te kindlasti suudate seda teha huvitavalt. Viies müüt on, et see on keeruline, see on ka täiesti vale, et meie oma raamatus oleme ka kõik need müüdid nii-öelda seljatanud ja näidanud, et kuidas seda saab väga lihtsalt ja väga väikese ajaga teha ja keeruline ta kindlasti ei ole. Ja siis väga paljudel on ka see, et see tundub võib-olla natukene ebamugav astuda, siis selline samm eriti, kui te olete pannud oma persooni brändingu strateegiasse selle, et kas te lähete kuhugi esinema või kirjutate mõne artikli või siis mõne blogipostituse või siis olete kuskil pildil, sest see paljudele ei meeldi. Et jah, eks ta natukene ebamugav on, et ega meil see ka nagu ei ole lihtsalt tulnud, et esimest laivi teha ei olnud väga mugav, aga teine oli juba natukene lihtsam ja kolmas oli veel lihtsam ja nii ta läheb nii, et eks see on ikkagi selline harjutamise küsimus, et kui see on see, mis te näete, et teid tööalaselt hästi palju edasi aitab, siis pigem hüppake vette, hakkake ujuma ja siis juba tundub see vesi päris mõnus. Aga ole ise, aga sa räägid natukene edasi ja räägid nendest maailmanäidetest ka meile. Ja mina tahaks rääkida võib-olla natuke teises võtmes samast teemast ja kus rääksid müütidest, siis üks väga oluline müüt, mis on tegelikult hästi levinud mitte ainult Eestis, vaid ka mujal maailmas, ja meie käest pidevalt küsitakse, et miks ma peaks tegelema persooni ja brändinguga, mul on niigi olemas kliendid, ma olen täiesti omas elementis, aga kõige olulisem asi, miks sa tegelikult peaks persooni brändinguga tegelema, ongi see, et sa eelistud teistest, sa oled teistmoodi, sa julged silma paista. Nüüd, kui me kirjutasime raamatut, siis nagu Evelyn ütles, siis me oleme teinud väga põhjaliku tausta uuringu, et mis toimub siis Eesti kontekstis kinnisvaraturul ja võrreldes siis nüüd pool aastat tagused tulemustega, siis mul on äärmiselt hea meel, et tegelikult on praeguse seisuga kordades rohkem aktiivseid kinnisvaramaaklerid, kordades rohkem on inimesed nähtavad, et võib-olla kõige olulisem asi, mida võiks veel paremini teha ja mida iga üks saab mõelda enda jaoks, on see, et mitte kunagi me ei saa nii-öelda valitseda turgu, aga mida me saame teha, me saame valitseda meie enda lugu ja millest mina selline persooni brändingu entusiastine Evelyn ka kindlasti, millest me kõige rohkem tunneme puudust, on just sellised väga autentsed lood, mida saaks kasutada kinnisvara kontekstis ka. Et me näeme hästi palju kuulutusi, me näeme väga palju ka selliseid telgitaguseid, me näeme ka sellist harivat sisu, aga mida päriselt tahaks näha on, et reaalselt inimesed ja miks te sellega tegelete, sest väga paljud kinnisvara maaklerid, kellega mina olen isiklikult kokku puutunud, teil ju silmad säravad, te teete seda väga suure kirega, aga inimesed, kes võib-olla teid ei tunne, nad võiksid ka olla teadlikud sellest, et miks te just sellist valdkond enda jaoks valisite, mida te aitate inimestel teha, et kindlasti müüte oluliselt rohkem meil kui lihtsalt järjekordselt korterit või maja. Ja tänapäeval öeldakse seda, et
et kui mõelda üldse ühele oskusele, mida peaks nüüd järgmise 10 aasta jooksul tuunima ja ükskõik mis valdkonnas, siis tegelikult selleks peaks olema storytelling ja kuidas sa saad enda lugu ja enda kliendi lugu rääkida niimoodi, et sa tekitad huvi enda vastu. Ja täna, kui ma vaatasin erinevaid näiteid mujal maailmast, ma vaatasingi just sellise pilguga, et nad võib-olla ei ole kõige edukamad. Ma ei ole meelega välja toonud neid, kellel on miljoneid jälgijaid Facebookis või Instagramis, vaid neid, kellel on miski, mis eristab neid teistest. Ja ka teie jaoks on hästi oluline küsimus, et mis on siis sinu persooni brändi DNA, mille poolest sa eristud ja meelde jääd. Ja see, seal on sinu tugevused, see on sinu kirg, aga sinu elustiil. Ja hästi oluline on see, et keda sa kõige rohkem kõnetad. Et see on väga hea vabandus, et Eestis on nii väike turg, et tegelikult me peame kõikidega suhtlema, kõikidele müüma, aga see ei ole päris nii. Sest iga üks meist meeldib teatud gruppidele ja teatud gruppidele me ei meeldi. Me peaksime aru saama sellest, et mis on meie sihtgruppiga sarnast, kes on meie ideaalne sihtgrupp. Ja siis selle peale peaks üles ehitama kogu meie sotsiaalmeediastrateegia. Ja nüüd kui vaatame seda, et mille poolest me siis saame eristuda, siis väga tihti, mida ma näen Eesti kontekstis eriti, on see, et proovitakse hoida väga eraldi nii-öelda professionaalsed brändi ja mis mind päriselt, et kes ma siis olen eraelus. Aga persooni brände ei ole teie erinevad rollid, ei saa teha erinevad persooni brändid erinevatele rollidele. Ma mingi jätku vaatasin, et mul on 12 erinevat rolli ja see ei ole mõistlik, et ma loon iga ühe jaoks eraldi persooni brändi. Et teie persooni brändi eesmärk ongi ühendada kõik need erinevad asjad nii, et inimesed, kes tunnevad võib-olla teid eraviisiliselt või käivad teiega kuskil näiteks matkamas, see tuleb just teie kliendiks sellepärast, et ta saab teiega samastuda, et te jagate konkreetselt ühiseid jooni või huvisid ja neid tasub välja tuua seda, et mille poolest ta teistest eritud, et sa näed siin ekraani peal on üks kinnisvaramaakler, kes tooki kohe esimese asjana välja seda, et ta on siis langvarjuga hüppab kinnisvaramaakler. Mõtle nüüd, et kui sul on terve rida täiesti standardseid töökuulutusi, täiesti standardseid lehti, kas Facebookis või Instagramis, siis üks nendest ütleb, et ta on siis langevarjuga hüppab kinnisvara maakle. Ilmselgelt see, et ta ei kõneta kõik inimesi, aga neid inimesi, kelle jaoks on see teema oluline, ta kõnetab ja konkreetselt paneb ka sihtgrupi paika. Ja kui sa vaatad seda, et mida ta kirjutab enda kohte, siis ta toob ka välja seda, et ta müüb ägedaid maju. Ta müüb ägedaid maju ägedatele inimestele ja me saamegi läbi selle defineerida oma sihtgrupi. Me ei pea mõtlema alati, kas oleks on mehed või naised, kas vanad või noored, kas on ärikliendid või erakliendid, aga me võiksime mõelda, et mis on nende jaoks oluline, sest kui me mõtleme selle peale, et miks inimesed ostavad, siis enamasti need on mingid nende enda emotsionaalsed vajadused, mida väga tihti saab lahendada just õige sõnumiga ka kinnisvaras. Täpselt samamoodi, nagu me ei osta telefoni pärast, me ei osta ka lihtsalt maja, me ostame kodu. Ja tasuks ka meeles pidada, et inimesed ka teie võrgustikus, keda te nii-öelda klientideks ei pea, sest me iga üks ei osta kogu aeg korteritega maju, aga kunagi ei tea, millal on see õige hetk ja kelle poole siis pöönduda. Ja enamasti inimesed valivad kinnisvara maaklereid, aga ka tegelikult teiste valdkonna spetsialiste just selle
selle pilguga, et kes mulle meelde tuleb, okei, ta on võtnud sõna sellel teemal, ta on teinud seda väga hästi, et ma siis pöördun teema poole. Et väga tihti keskenduks sellisesse sisus ja ka nähtavusesse potentsiaalsetele kohestele klientidele. Aga väga suur osa nendest klientidest on ju tegelikult need, kes võib-olla täna ei vaja teie teenuseid, aga vajab võib-olla homme, võib-olla üle homme, saab ka soovitada. Aga seda soovitust ei tule siis, kui ainuke sisu, mis tuleb, on kuulutus konkreetse objekti kohta. Et siin tulebki mängu just see väärtus, et mida sa siis päriselt inimestele annad. Ja kui Evelin rääkis erinevatest statistilistest numbritest, siis öeldaksegi seda, et valdav enamus 74% kasutab sotsiaalmeediat selleks, et leida endale kinnisvara maaklerid näiteks, et kes müüks nende kodu. Aga kuigi nad otsivad inimesi, kes on kogenud, kes on teadlikud, kes on valdkonna eksperdid, nad tahavad teha koostööd, kellega nad samastuvad, mis tegelikult me mitte kunagi ei osta brändide käest, me mitte kunagi ei osta ettevõtete käest, me alati ostame inimeste käest. Ja just sellepärast persooni branding on nii oluline, et see annab inimestele võimalust samastuda. Mida paremini te saate ise aru, et mis on siis teie persooni brändi DNA, mille poolest te siis päriselt eristute, milline on siis teie lugu, seda paremini saab luua just teie jaoks unikaalset väärtuspakkumist, mis kõnetab konkreetselt teie sihtgruppi, konkreetselt teie klienti. Ja seda ei tasu karta, et kui ma defineerin seda väga konkreetselt, väga selgelt, siis äkki ma jään millest ilma. Ja tegelikult sa ei jää mitte millest ilma, hobi sa lood endale võimalusi oluliselt rohkem, oluliselt paremaid võimalusi. Ja praeguses kontekstis Eestis tegelikult on need võimalused väga, väga palju veel ja täiesti kasutamata võimalusi. Ja kui me nüüd räägime selles, et samastumine, et kuidas saab klient siis meiega samastuda, need on samad erinevad rollid, et kes sa oled lisaks sellele, et sa oled kinnisvara maakler, mis on sinu jaoks oluline. Sa võid ju läbi selle kõnetada inimese, sest läbi selle sa aitad sinuga samastuda. Kui sina oled näiteks ema, siis mind emana sa kõnetad, sest ma alateadlikult mõtlen selle peale, et kui sa oled ema ja sa oled kinnisvara maakler, sa saad minu vajadustest paremini aru kui maakler, kes näiteks on vallaline ja suur piduse. Et see on oluline, et sa tooks välja just neid olulise asju, mis on nagu nii sinu persooni brändi DNA. Ja sa võid otsustada, kui palju sa seda näitad, kui palju sa seda jagad, aga need annavad just sellistele ilusatele fasaadidele inimlikust, mida rohkem me näitame päris ennast. Ja selleks on oluline see, et me ei ole ainult töökeskkonnas. Meil on ka teised aspektid. Miks väga tihti tänapäeval müügi inimestele soovitakse võtta kontakti oma potentsiaalse kliendiga erinevates kanalites. Just sellepärast, et erinevates kanalites erineva informatsiooni saamine annab oluliselt parema ja tervikliku pilti. Ja sina peakski andma oma klientidele sellist tervikliku pilti, et kes see siis päriselt ole. Ja väga tihti räägitakse ka sellest, et minu kliendid ei ole näiteks selles kanalis, et mina ei pea seal olema, aga mõtle jällegi selle peale, et kui sul on juba konto olemas selles kanalis, siis on see sinu visiitkaart ja see on sinu enda teha, kas see visiitkaart toetab sinu persooni brändi, näitab sinu professionaalsust või töötab sinu vastu. Kuidas ma saan seda väita? Sest väga tihti kanalites, mida me nii öelda ei kasuta, me vastu vaatavad profiilid, kus on välja toodud nimi, aga ei ole pilti, ei ole infot. Ja kuidas see mõjutab meid alateadlikult? Kui on vähe infot, kui ei ole mingit postitusi, siis meil tekivad küsimused ja me pigem lähme siis konkurentide juurde, kellel on kõik väga ilusti ja korrektselt välja toodud.
jällegi väga erinevad nurgad on , kuidas me saame eristuda ja konkreetselt sihtgruppi kõnetada . selle kinnisvaramakleri puhul on see eristumise hetk on tema religioon . jällegi see kõnetab konkreetset sihtgruppi . Need asjad , mis , millest sa võid rääkida lisaks sinu kinnisvara tööle , on väga palju . peakski mõtlema selle peale , kes on sinu sihtgrupp ja mis on sinu enda jaoks oluline ja kuidas neid asju siis kombineerida . jällegi väga oluline on selline hea tasakaal , et meil oleks professionaalsus , me näeksime välja oma valdkonna asjatundjatena , aga meil oleks selline personaalne kiht olemas . igaüks meist otsustab , kui palju me enda eraelu nii-öelda näitame , keda me täpselt eksponeerime , aga selleks , et näidata enda inimlikkust , me ei pea 24/7 postitama või laive tegema . kui me oleme paar aastat tagasi küsinud Eesti influencerite käest , kes on väga aktiivsed sotsiaalmeedias , kui palju sa oma päris elus näitad , siis keskmine vastus oli alla 10 ja ometi sulle tundub , et nad tegelikult jagavad sinuga justkui kõike , aga oluline on just see , et sa mõtleks läbi , mida sa täpselt siis näitad , mis toetab sinu professionaalsust , mis toetab sinu persooni brändi kuvandit ja selleks on õppimine või selleks on perekond või selleks on hobid või midagi muud . jällegi on hästi oluline mõelda just selle peale , et mida sa siis annad , päriselt annad inimestele , kes on sinu võrgustikus , kes on kõik sinu potentsiaalsed kliendid , sest väärtus ei ole see , mida sa müüd ja väärtus ei ole sinu pakkumine , väärtus ei ole sinu toode , sinu objekt . väärtus on see , mida sa annad siis inimestele , kes näevad näiteks praegu sind või loevad sinu postitust või loevad sinu kommentaari . kui sa suudad seda teha , siis see mudel , millest Evelin rääkis , kui sa läbid need kõik kolm etappi , sa saavutad nähtavust , saavutad nähtavust sellega , et sa annad väärtust , sa lood läbi selle usaldusväärsust ja siis tekivad võimalused . aga just selleks peab aru saama , et mida siis päriselt tahavad inimesed sinu võrgustikus lugeda . väga tihti me proovime peita ennast selliste korporatiivfassaadide taha , kas sellised kinnisvaramaklerite firmalehed , üks versioon sellest , et me ei ole siis päris mina , see on minu ametlik leht , ma ei tüüta oma tuttavaid , aga mõtle nüüd korra , et kui sa ei taha oma tuttavaid tüüdata , siis kas sellel on üldse väärtus , et miks sa siis teisi inimesi tüütad . ja selle väärtuse formaate on tänapäeval väga palju . Neid teemasid , millest on võimalik rääkida , on jällegi meeletus koguses . et siin on lihtsalt üks näide jällegi Instagramis , kus on võimalik nagu koheselt väga selgelt ja loodetavasti ka ilusat pilti saada sellest kinnisvaramaaklerist , kus tegelikult need profiilid töötavad selliste ilusate visiitkaartidena eelkõige , et kuidas kasutada ära praegust olukorda , mida , millest siis peaks rääkima , mis huvitab meie potentsiaalseid kliente ja jällegi mõelda natuke laiemalt , et ta võib-olla ei ole praegu minu klient , kes konkreetselt seda objekti ostab , aga mis oleks tema jaoks oluline teada , kui ta planeerib näiteks müüki või ostu järgmise aasta jooksul või ka järgmise 5 aasta jooksul , sest me tihti kipume alahindama seda võrgustiku ja need inimesed , kes meid päriselt tunneb , kes on meie sellised sotsiaalsed kontaktid , sest kui me oleme järjepidevalt nähtavad ja nähtavad just positiivselt , et me ei tüüta , aga me anname päriselt ka väärtust , siis inimesed tulevad meie juurde . aga selleks me peame mõtlema natuke laiemalt kui meie enda konkreetne
toode , meie konkreetne objekt ja siis väga tihti võetaksegi sellist , me räägime kinnisvaraturust üldiselt , me räägime trendidest või me võtame väga konkreetset fookust , et kas me räägime Tallinnast või me räägime Tartust või me räägime näiteks konkreetselt kinnisvarast , mis on mõeldud peredele . ja väga oluline on ka see , et kui sul on kindel suund ja ka sa suudad seda iseenda elustiiliga ühendada , siis tee seda . üks väga hea näide , mida ma tahan teile tuua , on siis üks kinnisvaramaakler ja tema kinnisvarabüroo , mis tegutseb Malibus ja selle lause , mida te näete nende kodulehe avaslaidil , ütleb seda , et see on Malibus , see on elustiil , see ei ole sihtkoht . ja miks see lause on minu jaoks nii oluline , et ma teile seda näitan , just sellepärast , et see on see , mismoodi see kinnisvara maakler , selle büroo omanik positsioneerib ennast igal pool . see on esimene asi , mida sa saad tegelikult tema kohta teada . tema ei müü oma sotsiaalmeedias maju , tema müüb läbi iseenda persooni , elustiili , mis on seotud Malibuga ja kui ta teeb seda hästi , siis ta kõnetab just õigeid inimesi , kes on tema jaoks potentsiaalsed kliendid ja see ongi hästi oluline , et kui sa müüd näiteks kallist kinnisvara , siis sinu sotsiaalmeedia peaks toetama ka sellist üldist luksuslikku kuvandit . kui sa müüd pigem kinnisvara , mis on selline perekeskne ja peredele suunatud , siis ka jällegi sinu sotsiaalmeedia peaks just sellist kuvandit toetama ja persooni bränding annab sulle võimalusi eristuda , silmapaista , aga just see teistmoodi nurk ja see , kuidas sa asju võib-olla teistmoodi teed , võib-olla ja natuke väikse kiiksuga , see aitab sulle kindlasti sellega kaasa , et inimesed mäletavad sind ja see on kõige olulisem . Evelin ütles juba seda , et persooni brändingu eesmärk on see , et kui inimesed mõtlevad sinu valdkonna peale , nad mõtlevad sinu peale ja kui sul on konkurendid , kes teevad sama asju nagu sina , siis kes siis teist täpselt meile meelde jääb ? et see just eristumise teema on persooni brändingu kontekstis hästi-hästi oluline , sest mõelge selle peale , et sellise standardina , et defaultina kliendi jaoks on üks hall mask ja temale on vaja näidata valgust , et kus see siis õige kontakt on , et kelle poole siis peaks pöörduma , kes on tema jaoks see õige ja siis , kui te olete seda teinud , siis luua ka sellist usaldusväärsuslikku suhet temaga selleks , et osta , et ostaks just teie käest ja kuidas sinna jõuda , peakski mõtlema väljaspool kasti , et millised on need võimalused , mida ei ole praegu konkurentid kasutanud , millised on need võimalused ja millised on nišid , mida ma saaks kasutusele võtta , millele ma võiksin keskenduda just selle sama eesmärgiga , et ma eristuks ja väga tugevalt eristuks konkurentidest ja kus ma saaks olla kõige säravam täht . nii , aga nii tore , et te olete kaasas olnud selle tunnikese meiega , et kokkuvõttes siis need , kes kohe alguses ei olnud , et te saaksite sellest algusest ka osa , et ütleme siis nii , et kui midagi meelde jätta , siis jätke vähemalt see , et kõik on persooni brändid , et kas te seda kujundate või ei kujunda , et see niikuinii see arvamus teist kujuneb . et pigem siis meie soovitus on see , et te mõtlete , et millist kuvandit te tahate ennast luua
kellele tahate endast seda kuvandit luua ja mis on need teie tugevused, mis teid aitavad nii tööalaselt kui ka muidu ja siis hakkake selles suunas tegutsema. Ja nähtavus on see, mis loob usaldusväärsust, et loomulikult ei viisa ainult nähtavusest, vaid just, et see õige väärtus õigele sihtgrupile. Ja sotsiaalmeedia on võimas kanal, mis võimendab, et kindlasti tasub seda miksida ka kõikide teiste erinevate kanalitega, et meil on raamatus neid kanaleid kümneid ja kümneid välja toodud, aga piisab ka lihtsalt sellest, et kui te vaatate, et mis siis teie konkurendid teevad ja mis on, mis teile tundub, et töötab ja mis on see, mis, kus te tunnete, et suudate seal mugavussoonist välja minna ja siis midagi teha, et kui te tunnete, et te ei ole valmis esinema, siis kas harjutate palju või siis võtate midagi ette või siis valite lihtsalt teise kanale, aga tahes või tahmata need esinemised, artiklid ja kõik see poole toetab väga-väga tugevasti kindlasti ka persooni brändingut. Ja järjepidevus on see, mis sihile viib, planeerige endal kalendris kas või 5 või 10 minutit iga päev ja ma arvan, et siis te juba jõuate päris kaugele. Mis meie soovitused veel teile, et me loodame, et te võtate need nipid, mis me välja tõime kasutusele ja vaatate ka need näited läbi sellise mõttega, et mida te saate ise kasutada. Kui te tahate pidevalt ka üldiste persooni brändingu trendidega kursis olla, siis olete oodatud Facebookis meie brändimega Sina raamatulugejate klubisse. See on täiesti tasuta loomulikult ja seal me jagame siis iganädalaselt erinevaid artikleid või erinevad infot või üldse selle teemaga seotud erinevaid tööriistu ja nippe. Ja kellel veel ei ole meie raamatut, aga tunneb, et ei jaksa ise võib-olla tegeleda selle teemaga, kuigi ma arvan, et selle veebiseminari põhjal saate kenasti ise ka oma persooni brändi kokku panna, et aga meil on alati ka meie veebiseminaride kuulajatele selline tore pakkumine, et kes tahab siis need 100 sammu, mis meil raamatus on välja toodud, kus meiega läbi teha, et siis võite seda pakkumist ka kasutada. Aga need tasuta laivid tegelikult on meil iga nädal, et mõned on meil sellised kinnisemad, mõned on meil avatud, aga nad on tasuta, need me teeme kindlasti 100, et täna meil on siis 9. Ja kui te tunnete, et see teema teid paelub, siis kindlasti võite ka meie YouTube kanaliga liituda, selle nimi on ka lihtsalt brändnimega Sina, mis on lihtne meelde jätta. Ja sealt te näete ka viimaste 8 laivi ja nende teemasid, et iga üks neist on seal kuskil tunnikene pikk, et päris palju sisu, aga saate teemade järgi vaadata, et mis teid rohkem huvitab ja millega te tahate kursis olla. Et siin siis teile ka järgmised teemad. Et järgmine nädal me räägime sellisest toredast teemast nagu vastutuspartner ja kuidas siis vastutuspartneriga koostöös õnnestub reeglina iga ettevõtmine umbes 95%, mis on ka erinevate uuringute põhjal kinnitatud ja mida meie suudame Olesiaga ka teile kindlasti kinnitada, sest et kas või see meie raamatu kirjutamine koos, kus me teine teisele olime vastutuspartneriks. Ma arvan, et me ei oleks suutnud kumbki nii ruttu seda raamatut valmis saada, kui seda koos tehes ja me toome nippe, et kuidas siis nii-öelda teine teist toetada ja kuidas sellest siis maksimumi võtta. Siis sellest järgmisel nädalal me räägime sisust ja pakendist persooni brändingus natukene detailsemalt. Sealt edasi siis juulikuus räägime natukene sellisest mõtteviisist ja uskumusest ja sealt edasi meil tulevad üsna konkreetsed valdkonnad jälle, et keda huvitab rohkem ilu valdkond ja erinevad näited, keda sport ja tervis, siis on hästi oluline ka meediasuhtlus, mida te nägite siin mõningate näidete puhul, et kes on väga hästi õnnestunud ja kes võibolla võiks veel midagi ette võtta. Ja siis samamoodi konsultatsiooni ja coachingu osas need näited. Siis meil on veel veebiakadeemia, et kes tunneb, et raamatust üksi ei piisa, et tahab ka konkreetseid selliseid ülesandeid lisaks teha,
et meil on siis 7 sellist moodulit ja 7 erinevat veebiseminari seal. See on online õppe, nii et te saate läbida selle täiesti endale sobivas tempos ja endale sobival ajal. Ja meie veebiseminaride vaatajatele meil on ka selles osas soodushind, et kes tahab kasutada, siis see on võimalik. Siin on siis välja toodud need erinevad 7 mooduli teemad, et kõigepealt siis natukene seda sisu poolt, kuidas paika panna oma persooni brändi DNA väärtuspakkumine, sihtgrupp lugu ja siis detailsemalt ka kanalitest ja tegevusplaanist ja sisustrateegiast ja nii edasi. Ja loomulikult pakume ka personaalselt konsultatsiooni ja persoonibrändi strateegia kokkupanekut ja brändisaadikute programme, et need erinevad võimalusi on hästi palju. Aga teiega loodame jälle kohtuda siis järgmisel nädalal, et kui te tunnete, et vastutuspartneri valimine võiks ka teid aidata persoonibrändingus äkki edasi, siis kohtume järgmisel nädalal. Ja aitäh ka minu poolt ja edu ja aktiivsust ja järjepidevust teile ja kohtume järgmisel nädalal. Aitäh teile! Nägemist!